Armsad kaasmaalased, tervitan teid rõõmuga Eesti sünnipäeval. Eesti on minu jaoks ja ma usun ka meie jaoks ühiselt rohkem kui ainult riik oma piiridega. Rohkem kui ainult mulle meelepärane valitsus. Rohkem kui ainult 103 aastat juriidilist järjepidevust. See on maa, mille lood ja paigad tähendavad mulle rohkem kui ühegi teise omad. Selle maa pinnast on kasvanud välja mu esiisad ja emad, nende elu ja valu, igatsused ja lootus, nende armastus ja usk on sünnitanud ka minu, sünnitanud meid. Ühed lood, mida aeg-ajalt üle loen, on mu vanaisa Edgar Kaldveri kirjad Siberi vangilaagrist oma naisele ja 3 tütrele. Ühest neist sai mu ema. Kirjad läbi 10 pika aasta. Imestan, et see valu ja läbielamine ei muutunud kunagi kibeduseks ja vihaks. Neist kirjadest õhkub sellist armastust oma kallite vastu, et see saab suuremaks patust, mida inimestega tehti. Ja veel, lootus neis kirjades ei kustu. 1947. aastal, kui veel oli teadmata, kui kaua see kõik kestab, kirjutab ta. Elan ikka lootusele pääseda siit elusalt ja jätkata veel vaba elu. Eks see ole tõsiseks õpetuseks inimesele. Jätan teid kõiki jälle kalli Jumala hoolde. Oleme elanud taas ülemaailmses kriisiajas. Teistsuguses, kuid uusi piiranguid seadvas. Mind on kandnud sellest seesama usk ja lootus ja armastus, mida olen õppinud neist vanaisa kauge maa ja aja tagant kirjutatud kirjadest. Olen seda jaganud oma lastega, noorematega, kes hea eluga harjunud, kuid kalli Jumala hoolde end ja oma armsaid usaldada. See kingib üleloomuliku rahu ka nüüd. Pimedus ei võida valgust, sest surmavõitja Jeesus Kristus ütleb: mina olen maailma valgus, kes järgneb mulle, ei käi pimeduses, vaid tal on elu valgus. Palvetame koos sõnadega, mida Jeesus õpetas. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen.